Yahya Çavuşlar, Koca Seyitler. Uyuyan nice asıl yiğitler. Adınızı tarihe yazmaya geldim. Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Tarihimizin altın sayfalarında yer alan ve en büyük zaferlerimizden biri olan Çanakkale Zaferi'nin 109. yıl dönümü nedeniyle hazırlamış olduğumuz 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitler Anma programına hepiniz hoş geldiniz. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları ve ebediyete intikal eden aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Gemileriyle, toplarıyla, tüfekleriyle geldiler.
Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenler değildir. Çanakkale'yi Çanakkale yapan, gelenleri karşılayan asil ruhtur. O öyle bir ruhtur ki, çelik ve barut, inancın, imanın ve azmin karşısında yenik düşmüştür. O öyle bir ruhtur ki çocuklar, ben esir yaşamaktansa özgür ölmeyi yeğlerim diyen insanların ruhudur. Davaları büyüktür. Vatan davasıydı. Şimdi soruyorum sizlere, vatan ne demek? Üzerine bastığınız kara toprak parçası mı? Ya da sınıflarınızda sınırları, haritaları çizilmiş her gün gördüğünüz coğrafya parçası mı? Ben diyorum ki, değil. Birileri, bizden önce giden birileri o coğrafya parçasını vatan yaptılar. Coğrafya parçası başka bir şeydir. Ama kanla yoğrulmuşsa, canla ödenmişse bedeli artık adı vatandır. Ben diyorum ki, vatan özgürlüktür, hürriyettir vatan. Her gün eve gidiyorsunuz, buradan çıkıyorsunuz. Özgürce, çantanın sırtınızda. Bir taşa vuruyorsunuz ayağınızı, ıslık çalıyorsunuz. Belki şakalaşıyorsunuz arkadaşlarınızla. Kimse önünüze çıkıp, dur, yürüme bu yoldan demiyor. Sonra evinize varıyorsunuz. Ne rahat. En özgür, en huzurlu olduğunuz yer, başımı sokacak bir evim olsun da başka bir şey istemem. Ben de diyorum ki, evimin evidir vatanım. Ben özgürlük istiyorum. Bu bayrağın altında konuşuyorsam şu an ve hepiniz ciğerlerinize bu nefesi çekiyorsanız birdir, unutmayın gençler, birileri nefesini kaybettiği içindir. Ve o yüzden nereden geldiğimizi, ne yapmamız gerektiğini iyi bilmemiz gerekiyor. Ve döndüler diyorum. Çanakkale öyle bir yer ki yokluk varlığı yenmiştir. Esaretin zincirini kırmıştır. Ve o gidenler, o yüz binler, canlarını hiç düşünmeden bu toprağa veren o yüz binler için Yüce Allah diyor ki, onlara ölü demeyiniz. Onlar diridirler. Ve ben diyorum ki, şu an bizi izliyorlar ve buradalar, yanımızdalar. Ve onların taşıdığı o asil ruh, biliyorum ki gençler, bizim damarlarımızda. O ruhun kıpırdanışlarını hissediyorum. Onlara ölü demeyiniz. Malazgirt şehitleri, hurra! Çanakkale şehitleri, hurra! Sakarya şehitleri, hurra! Kıbrıs şehitleri, hurra! Güneydoğu şehitleri, hurra! Mekanları cennet olsun, hepsine selam olsun. Ruhları şad olsun. Thank you.
Sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'nin yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden atmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsın. Çanakkale diyorlar. Yaşlıyım,
Ama ihtiyar değilim. İnanan insan ihtiyarlamaz. Kolum Sina çocuğunda kaldı. Canım Çanakkale sırtlarında kalsa çok mu? Kabul etmediler. 20 oğlum gidecek. Benden kalan boşluğu Salih'in dolduracak. Hepiniz mi? Hepimiz. Çanakkale mi? Çanakkale'ye. Gelemediğim için üzgünüm oğlum. Salih. Doğru biz yeteriz baba. Biz yeteriz. Dilimi dolduracaksın Salih. Benden sonra da olur baba. Oğullarımız. Sonra da torunlarımız. Sonra da torunlarımız. Düşmana mezar olacak toprağımız. Gözümüne kadar kalmasın baba. Meclisleri boş bırakmayız. Sen müsterip ol. Allah yardımcı olsun. Benim için de kurşun sık yavrular. Anan da sağ olup göreydi yiğidini. Git artık. Gecikme. Hakkın helal baba. Helal olsun. Hepinize uğurlar olsun. Yavru def etmeden dönmeyin. Bundan sonra köyünüz yok. Eviniz yok. Aileniz yok. Her şeyinize cephede yanısınız. Uğurlar ola. Düşman eline. Bir yanda Yemen, bir yanda Osman. Bir yanda Akdeniz, bir yanda Karadeniz, bir yanda Çanakkale. Bir yanda ben. Bir yanda Osman. Thank you.
Ateş çevresinde uçuşan pervaneler gibiydiler. Uğradılar ceylanlar gibi yağlı kurşunlara. Sivaslı, Malatyalı anaların çocuklarıydılar. Onlar ki bütün Anadolu'ydular. Her beş evden bir yiğit destanlaştı Çanakkale'de. On binlerce şehrin kim bilir kaç tanesi sırasını, kitap ve defterini, lisesini, fakültesini bırakıp cepheye koşmuştu. Yüreklerden fidan kopmuştu. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? El kesip orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yoğun olarak geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Çanakkale bir ölüm kalım savaşıydı. Ülkenin her köşesinden, dağ başlarından, köylerden kopup gelen çocuk yaşta gençlerin ana kuzularının aslana dönüştüğü yerin adıydı Çanakkale. Her kınalı kuzu bir kahramandı, bir destandı. Yozgatlı Hasan da bunlardan biriydi. Annesi saçlarını kınalayıp göndermişti cepheye. Haydi oğul, köyüne, nişanlına veda et. Sabanını, tarlanı, her şeyini feda et. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Haydi oğul, haydi git. Ya gazi ol, ya şehit. Kumandanın Hasan'ın saçlarını kınalı görünce yanına çağırır ve sorar. Oğlum, bir erkek saçlarını kınalar mı? Hasan bir cevap veremez çünkü sebebini kendisi de bilmez. Hemen bir arkadaşına annesine göndermek için mektup yazdırır. Anacığım, kardeşlerimi askere gönderirken başına kına yakma. Zabit efendi bana sordu, cevap veremedim. Onlar da cevap veremeyip mahcup olmasınlar. Mektup olan annesi, ana yüreğinin sıcaklığını yansıtan bir mektup yollar oğluna. Oğul, gözümün nuru, Hasan'ım. Köyümüzde rahat rahat oturalım mı? Vatan sevgisi içimizde alev alev yanıyor. Allah bu vatan için seni yaşattı. Bu vatanın ekmeği iliklerinde duruyor. Zabit Efendi'ye söyle, biz kurbanlık koçları kınalar, öyle kurban ederiz. Kurbanlık koçlar nasıl kınalanırsa, ben de senin saçını öyle kınaladım. Sen dört kardeşin içinde kurbansın. Sen İsmail'sin. Sen orada şehit olacaksın inşallah. Hasan cephede şehit olur. Arkadaşlar cebinde mektubu bulurlar. Komutanına kınanın sebebini söyleyememiştir ama not düşmüştür mektubun sonuna. Anam yakmış kınaya adayı. Ben de vatan için kurban doğmuşum. Anamdan Allah son biri diye komutanım ben İsmail doğmuşum. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Hangi ana yanık ciğerinden gelen son nefeste bu türküyü tamamlamaz ki? Hangi ana vatan için, namus için, bayrak için kurban seçip kınadığı körpe yavrusunu hatırlamaz ki?
Hangi ana dualarla, tekbirlerle, haydi oğul, haydi. Ben seni bugün için doğurdum. Damarındaki kanı helal sütle yoğurdum. Haydi oğul, haydi git. Ya gazi ol, yaşa git diyerek geçit vermez dağları aşıp düğüne gönderir gibi cepheye gönderdiği yerini hatırlamaz ki. Haydi oğul, haydi git. Ya gazi ol, ya şehit. Şehitler örtüsü ak duvaktır geline. Düşman basmışken ak toprak üstüne bize durmak yaraşmaz. Baş koy bizi ölüme. Altınadır ellerim, taze gelinim. Yiğitler can verirken ben nasıl gülerim? Baş ola yiğidim, yürüye düşman üstüne. Vatan sevdası bu. Bin canım olsak yine veririm. Çanakkale candan öte davamdır. Düşman dururken bize uyku haramdır. Bayrak için kan vermeye gittiler. Vatan için can vermeye gittiler. Cennet yoluna baş koymaya gittiler. Gittiler de şehadete erdiler. Gözün ağrıyor mu hala? Gözüm ağrısa de ki, asıl kalbim ağrıyor. Düşmanın Çanakkale'yi geçme ihtimalini düşündükçe boğulur gibi oluyoruz. Hangimiz olmuyoruz ki? Gözünü merak etme, birleşirsin inşallah. Çift gözle arkaya bakmaktansa tek gözle ileriye bakmak iyidir demişler. Küffar donanmasının yok olduğunu bir kere göreyim, diğer gözümü de vermeye razıyım. Yapma böyle dede, duyguyu duygularını eritmesene böyle. Bizim de doğru söylerdi. Vatanımızla değiştiriyoruz. Hepimiz can vermeye geldik. Yeter ki vatan sağ olsun. Hem öyle kolay kolay vermeyiz. Bizi çiğnemeden bir adım öteye kalır. Ha, Alça Bede. Mustafa Kemal cephesinde çok zayiatlar verdirmiş. Kaç baba yiğit şehit olan düşenler atışında. Bizim çocuğun eksap gibi laf döşemekti. Fena mı çavuşum? Ateş çemberinden cennete yol açılıyor. Bir iskandık kaldık şuracıkta. Sen sus, diller değilsin. Sana kalsa gülleye, çakıyla yürürsün. Çakıyla değil çavuşum. Yürekle. Yomruğun şarapeli gözüme değdi. Ama yüreğim sapasağlamandı olsun. Fakat şu beklemek yok mu?
Yarası öldürecek beni. Öyle demesene bre deli. Gözcülük vazifesindeyiz. Boş versene. İşe yaramayız diye geri hizmete attılar bizi. Anzak çıkartmasına delilik etmişim. Kumandanın emrinden önce süngüye davranmış. Yahu ne yapacaktım? Zevallar gibi üç anzak tepeme dikilince. Buyur aslanım. Hoş sefa geldiniz mi diyecektim. Sardım kurşunu. Bastım süngüyü. Ben mi çağırdım sizi buraya diye bağırmışım. Dünyanın öbür ucundan masalama kastetmeye gelmek var mı? Çömele çömele heyecanlanma. Heyecanlanmamak ne mümkün yahu. Bak anapartalarda. Jong bayırında. Mustafa Kemal'in kumandasındaki neferlere bak. Nasıl da vuruşuyorlar göğüs göğüse. Harp diye buna derim ben. Bir de bize bak. Sıkıştık kalacak şuracıkta gözcülük yapacağız diye. Sessiz olun yahut. Bayramda mısınız neymiş? Kardeşim, çık şu delinin ipini de salma üstüme. Şehitlik istediğini biliyorum. Fakat kesinlik kimsenin işine yaramaz. Yaşadıkça savaşabilirsin. Suyu olan var mıdır? Kaç haftadır kavgumuz süpürge tohumu yiyerek savaşıyoruz. Ben aç karnına savaşmaya hazırım. Şikayet ettiğin şeye bak. Şikayet etmiyorum da. Fena su atıyor. Suyumuz da kanlıdır. Sözüm ona Mehmet Tonbaş su getirecek. Bir saat olmuş gideni ağla dönmedi. Buyurun şoşum. Dudaklarınızı ısıtırsın dişliyse. Ver bakalım. Bir gelen var. Durun durun. Sizin Mehmet Tonbaş geliyor. Beni fena yalanmış. İnleyip duruyordu. Al, içir şunu. Ben biraz kendine gir. Al başına bir daha. Mehmet Tonbaş'ım, bari su buldunuz mu? Ne gezer? Herif o halde bunlarla sırtlanan biri oldu. Suyu muyu unuttum. Hey Allah'ım. Bir devam edeyim derler. Şu olmuşum yaptıramadım dostlar. Su yerine bir baş belası getirdi. Mızlanma buraya gelin. Gönlümüz yer vermemişti. İç lan iç son suyumuzu. Oldu olacak bir ziyafet çek bari. Öyle ya. Doğru söylersin. Belki karnım da açtır. Hoppala. Bir de kuşlu yatak serdim altına. Belki uykusuzdur. Yahu biz mi çağırdık? Gel aslanım memleketimizi al diye. Basın kurşunu gitsin. Gel yap dediğin. Hadi sık bir kurşun beyin cine. Gözlüğünün intikamını almış olursun böylece. Geberteceğim seni. Niye geldin lan niye? Dur. Yapamam. Göz görü gara yardıma muhtaç birini vuramam. Onlar yapıyor. Ama ben niye yapamıyorum? Sen Türk ol, Türksün be koçum. Yemez, yedirir, içmez, içirirsin. Yapamayacağını biliyorum. Bir kere de ben gideyim suya. İnşallah bir yıl İngiliz'e benim karşıma çıkmaz. Kumandan senden Mehmet olmuşum. Bırak da ben gideyim çavuşum. Ben bir şey diye bir yol bulurum. Göz açıp kapıya ne kadar dönelim. Abi ben de. Bu iş benim çavuşum. Hadi izin verdim, ben gideyim. Oturun oturduğunuz yerde. Gözcülüğünüzü doğru dürüst yapın yeter. Verin matralarınızı. Ben gideceğim. Hakkınız helal edin. Helal olsun. Helal olsun. Çok çok bir şeymiş. Kapıda takılmış kuş gibiyim. Ha, kartal gibi. Şakanın sırası değil, kafam kaynıyor. Deliliğinden değil. Bağlayış beni de rahat edelim. Bir şey olurlar aşağıda. Al bak buraya, bu hızın nasıl batıyor? Bir kere de ben göreyim. Düşman zırhını sınırma attığını bir kere gördüm ya. Diğer gözümü kaybetsem de gam yemem. Verene bir de ben batayım. Ha. Vatan yalnız buraya değil arkadaşlar. Haçlı dünyasının emelleri de batıyor. Ve haç temellerin battığı yerde bayrağımız yeniden doğuyor. Hasta adam soluk almaya başladı. Osmanlı yeniden diriliyor. Şu gemi kuleye demek değil mi? Bu kulede bir gemi kaçıyor galiba. Aha! Tam yol Tornistan etti. Gidinin kafiri geldiğinden meter dönüyor. Şimdi kazandık mı Cengi? Eli kullanmadır. Yandım adamım! Alçak!
Kahpe! İnsanlığı öldürdü. Thank you.
Allah'ım! Ne olur sana böyle? Tevhid olmuşum! Tevhid olmuşum! Şehit olmuş. Nereyli? Nereyli? Durmuşum! Durmuşum! Üstüme! İyi misin? Sen bir şey sağlıyor musun? Benim kardeşlik. Ben geldim. Su getirdim sana. Nereden getirdim suyu biliyor musun? Mustafa Kemal'in meclislerinden. Onun neferlerinden aldım. Onun başını getirdi. O gidip bitirdi bizi. Bundan sonra suya ihtiyacım yok. Şehadet şerbetiyle hareket dinmekte. Ölmek yok. Cenk'ten kaçmak yok. Bu cehennem gibi yerden cennete. Kaçmak değil. Göçmek değil. Bu sadece çok uçur. Sağ dönersen köye. Oğlumu. O mavuş gözlüğü. Ufaklığımı. Benim yerime. Öp olur mu? Olur. Şehit oldum. Söyle bana. Basaydığımız sadece çok uçur. Düşmana. Çanakkale'den kov. İngiliz kahveyi ne tutsun? Onları buradan öte geçirme. Hadi söz ver. Söz sana. Sözleri her sana. Oğlunu göreceğim. Öpeceğim de. Ama Çanakkale'yi birlikte savunacağız. Beni yalnız bırakmazsın. Anladın mı kardeşlik? Ölmek kolay. Şehit gökten kolay. Bir kahpe kurşuna teslim olma. Boşuna mı sana zor olur sen demişiz? Tüfeğini bırakırsan ne yaparsın be? Ölmek yok. Cenk'ten kaçmak yok. Sana söylüyorum. Sal olur işten. Gülsene kardeşlik. Baksana. Buraya baktı. Kraliçe Elizabeth koçur. Satarı yürüyoruz. Şehirim. Vatanım. Her şey. Kartal gibi duruşum, şanıma şan katıyor. Dalga dalga vuruşum, canıma can katıyor. Ey zaferin hürsüsü, seninle güzel göğüler, şehidimin örtüsü, seninle coşan yürekler. Özgürlüğü biz senden, içiniz yudum yudum, ayrılmayız gölgenden, seninle mutlu yurdum. Seni gökte buldukça artar şerefim şanım. Bu diyarlar durdukça yolla kurbanca. Gülmenin en güzeli sana bakarak gülmek. Ölmenin en güzeli sana sarılıp ölmek. Cepheden haberler gelir baba ocaklarına. Bu haber kara haberdir ana öğreğine. Bu haber düğün haberidir vatansevere. Vatan sağ olsun. Bu da kan kan sağ olsun. Gam etme yüreğine ana, can sağ olsun. Ey Çanakkale, ey şehit şehir. Sende yağmurlar ne güzeldir. Sende yağmurlar bir başkadır. Hüzün hüzün, sessiz sessiz yağan yağmur, şehit oğullarını ağlayamayan, şehit analarının gözyaşlarıdır. Şehitler tepesi boş değil. Biri var. Bekliyor. Ve bir göğüs nefes olmak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye, yaptığı toprak belli. Tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye. Geride dillere destan olmuş bir mücadele ve şairin dizelerinde kanla yazılmış bir destan kaldı. Bu vatan kimin? Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Bu vatan kimin? Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. Bu vatan kimin? İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine,
bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir. Şehitler Allah'tan şunu istediler. Ya Rabbi, bizi dünyaya tekrar gönder ve senin uğrunda bir kere daha şehit olalım. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak, toprağa sıksan şu heda. Canım, cananı. Bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanır, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun. İncitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediler sana yok, ırkıma yok İzmirler. Hakkıdır yürü yaşamış bayrağı hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Çanakkale, yer yerinden arasa geçilmez Çanakkale.